La porción comienza con una palabra que parece sencilla, pero encierra un océano. Baet Hanan, supliqué con humildad. Moshe no exigió recompensa. Después de toda una vida de servicio, pidió entrar en la tierra apelando únicamente a la misericordia del Eterno. La tradición recuerda que elevó 515 súplicas, no porque dudara, sino porque amaba la presencia de Adonai. No vengo a reclamar, vengo a suplicar. No traigo mérito, solo un corazón. Si tu gracia me sostiene, no temeré. Si tu voz me llama, volveré. Gracia inmerecida, misericordia que restaura. Haz de mi alma un lugar para tu luz. Entonces llegó la respuesta: basta. No fue una palabra de rechazo, fue una invitación a confiar. Cuando la respuesta no coincide con el deseo, hay puertas que el Eterno cierra para abrir una herencia mayor. Enséñame a aceptar lo que no comprendo. Enséñame a mirar más allá de mis ojos. Que mi voluntad descanse en la tuya. Que mi orgullo muera delante de ti. Corazón, purifica mi corazón y reverencia. Hazme caminar delante de ti. Desde Pisgah, Moshe contempló la promesa, no la poseyó, pero comprendió que la fidelidad del Eterno nunca depende de un solo hombre. La obra continúa, el pacto permanece. Tu promesa vive, tu palabra permanece. Aunque mis pasos se detengan, tu camino seguirá. Levanta otra generación, guarda tu pueblo. Haz que jamás olvide tu nombre, Berrit. Pacto eterno, sacar, recordar. Después, Moshe pronunció el llamado que atraviesa los siglos. No comenzó diciendo habla, comenzó diciendo Shema, escucha. Porque quien aprende a escuchar, aprende también a obedecer. Shema Israel, escucha, alma mía, no cierres tu oído, no endurezcas tu corazón. Amaré a Adonai con toda mi fuerza, con toda mi alma, con todo mi corazón. Cuando despiertes, cuando camines, cuando descanses,
termina con un pueblo llamado escuchar. La mayor victoria de Moshe no fue entrar en la tierra, fue dejar la Torá sembrada en el corazón de Israel. Esa misma voz continúa llamándonos hoy. Hazme volver, Aunque me haya alejado, hazme llorar, si mi corazón se endureció, hazme escuchar. cuando el ruido me distraiga, me recordar que tu gracia todavía me busca. No quiero vivir solo de conocimiento, quiero vivir de obediencia. Quiero volver a tu presencia, Quiero volver a tu pacto, que suba regreso al eterno, en vez. verdad que permanece. Tú eres mi esperanza, Tú eres mi herencia escucharé tu voz. hasta el último aliento. Escucha, Vuelve